igani gotoka chaka kura sorgongo rwagusi sengo kumenya buna nga nonya nenibo yoko basira bali bamenyete no bolema korwa ase binyoro nigo abange bagendete gucandika ikegera nigo enibeyo etariko bage kubayikira imeyenka yo mugaka James Nyangware ase kinyoro kya Bugetauryo machuriri ati gotoka ase wodi ya Gesima nigo babere bagwesoke bene nabo igo konogania gosirwa asokweni kebuna babere bakwegendereria ase enkeyo nigo bakwene kebuna umusubati gosomongina kimma nigo aberi kagorwara asege kakemiaka 5 ase kolende babere bagotumika enibo yabo yonsi elinde kumurwariria ase gwikirabo no iga babere bakoererwa nabo igo mongina kimma taraba gakubwena mulikicho Polycarp Okara namange Nimeyengeye iga y'umugaka James Nyangwara ase kinyoreke kya machuriri ati imeheye wadi ya Gesima ase tukomera na munenkeje bagendete gwetera uburoro bunene kubatekana mu numuriro yibo wate ase kabono k'emyaka gwetanye emyaka 5 nebere nabache tole biya tukagendera robolemi agaika gatika bira akachaka kanyaro bokongu pakabuna ikirete igabona pakabuna kwamete Patrice Kemuma niga ibore tubuya boigo akanyoma gocha senkeyega asabete gagokora imirimo yahe asumuke bunenjire yamajogo kini abana baye kurinde niga nyoro bole mamusi abano una akwerera nasoka naona aringi buya bakorega siyane naringo muremi omokonsa narekore mendagirawo yacha yanko pero naika 2012 ngasa koiguna nasa kinaino kanga ngasa koiguna mbobe esa maruhana ya magoro korwa magoro ngachanga nsa magoko ebyara ingo chikubwate binto nyunko iwo betindi konyara nganya kuyebetereri ngo anda chinyagitari yamateyega niwe yatemere kumwetana nese chinyagitari abunenjire ya moyo kwenyorera ubugwenya asabatumikire nibo yabo weikabono bahereirwe buna bakwerera chombe na bwate naoni bikiaelire emogondo nare kolema yonsi na kombo iri bakabona ndoche ngasita iyo igongereire samari tanje nguru profile nyewe yamwa ncho moke ono yigirete nane bese bintu yakoni byatumeka yikabikaya mungino no muntu orenge burukoli orenge utorigende buna abana na twenzi family twamutegemeza lakini yegaika tutarete ndabona twakole school gatora abana baga akabona achaka kurwara kana kurwara ngake onje kana gitari nonye nabo nigo bakweranga nigo batemere ko ryobokonye kurwase cyabisitiri kigo sekasegera abantu abwatoborema gusemba nyoro gusirwa kurende nigo mukyobo taribora matunda egento bagendrete wicanira kutwaika bagatotera bintu kunyara kubeka umuntu yose ko register system baka mu kimomorenda mpaka gaiga nibero umujanda monene zingi umuntu kumuruzina nyomba kumubeka isiko igereke barwa kumubwata igako iguchungwere nene morente gari mwandi kumubeka na nyagitari kero kende igakwanga gusige gusinyege yakobeke barwa twajire kwaninga kya ko register nera sasa bare maf yazinyire lakini ibyonzi byatumire byabeire gasengo ntoranyo rundo gocha amurigeri amurejeste woni amatega nigo yahesokire na kuburi ndobwenzi bwatongoyo bwwancha kurwase serikali chonse elia igoro namone serikali ya county na onde oraga nigo konya amatega ko bakonya elio wotoria umuriro yiga ogendere ko bagakobo muzigo munene go cyasi amatega asibaganire ko gorerwanga nonya ne wheelchair yera konye ko rusumo roiro yiga kuro nyumba go cyesiko asenkera yobororo asawa Samaria ndebwensi ora atwara mabera andora atwara enkoro y'uwancha abakondorera mabera angonye akinane kiro kera no kubugori ndire goko bigasi ibisima bwote tubate MMC yora tutinye mina ntubate kirivumba negizairo buno mupunga na nonye no mugavana nyaribo no mu women lab Jerusha mumanyi kairete namanyi toba konguga bangina mungina buno yorenso ko imukiwa sokiwa soigunyomba no andaka uri uraga niko gwaziriana no mungina itaka mwa kresi gusokanyora kendegeke kendi yonzira bato appreciate na no kumwa kresi yimu kwani ura mugambi
na watu wa appreciate namba ya ile 0713 33 26 94 gakorokwa Beatrice Kemuma Nyang'wara unara marita karenda Beatrice Kemuma Nyang'wara. Ginko ripoti rigetasini kia wanjete kia Ndizi TV kurwase kinyore keiga kia haboge taurio machuri ya time ya sublocation ya Nyamakoroto wadi ya gesimeme kaunti ya Nyamira inchego nkurukwa Polycarp Okara.